قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн ваъзабыз болажакъ, Аллагь буюрса, намаз жувунмакъны сыйлылыгъыны гьакъындан. Бу гьакъда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Гьей иман салгъан бусурманлар, сиз намаз этмеге тургъан заманда бетлеригизни де жувугъуз ва къолларыгъызны да жувугъуз тирсеклеригизге ерли. Ва башыгъызгъа да масгь этигиз деп айта Аллагьу Таала. Ва аякъларыгъызны да жувугъуз багъанчакъларыгъыз булан бирче деп айта. Ли Амр бин Анбасатдан табала хабарлай келе: мен бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорадым деп айта. يا نبي الله، أخبرني عن الوضوء. Сен магъа хабар бер вузу, намаз жувунмакъны гьакъындан деп айта. قال: ما منكم من رجل يقرب الوضوء ثم يتمضمض ويستنشق ويستنثر إلا خرجت خطايا فيه. Сизин биригиз, къайсыгъыз намаз жувунма сюйген заман, ай, намаз жувунма ювукъ болгъан заманда, намаз жувунма онгарылгъан заманда, сиз бурнугъузну да, авзугъузну да чайыгъыз, жувугъуз деп айта. Шоланы жувмакъ булан, шоланы чайып, сувун чыгъаргъан заманда, шо сув булан бирче сизин гюнагьларыгъыз чайыладыр деп айта. Ва бурнугъуздагъы ва авзугъуздагъы гюнагьлар. Сонг жувугъуз деп айта бетлеригизни, Аллагьу Таала буюргъан кюйде. Шо бетлеригизни жувгъан заманда шо бетигизге сув тийип агъылгъан сувлардан табалакъ сизин гюнагьларыгъыз да чайыладыр деп айта. ثم يغسل يديه إلى المرفقين كما أمر الله تعالى. Дагъы да сиз къолларыгъызны да жувугъуз тирсеклеригиз булан бирче, Аллагьу Таала буюргъан кюйде. Шо къолларыгъызны жувгъан заманда, бармакъ араларыгъыз булан сувлар агъылагъан заманда, шо сувлар булан бирче гюнагьларыгъыз да чайыладыр деп айта. ثم يمسح رأسه كما أمر الله تعالى. Аллагьу Таала буюргъан кюйде сиз башыгъызгъа да масгь этигиз, сув тийдиригиз. Шо башыгъызгъа сув тийдирмакъ булан, шо тюклеригизден арасындан шо тюклери булан бирче сувлар агъылгъан заманда, шо сувлар булан бирче гюнагьларыгъыз да чайыладыр. ثم يغسل القدمين إلى الكعبين. Сиз аякъларыгъызны да жувугъуз багъанчакъларыгъыз булан бирче. كما أمر الله تعالى. Аллагьу Таала буюргъан йимик. Шолай жувгъан заманда, сизин аякъларыгъызны жувгъан заманда, бармакъ араларыгъыздан, бармакъларыгъыздан табалакъ агъылгъан сувлар булан бирче шо аягъыгъыздагъы гюнагьлар да чайыладыр деп айта. Шо намаз жувунуп битген заманда, فيحمد الله تعالى ويثني. Сиз Аллагьгъа макътав этигиз, Аллагьу Таала тасбигьлер этигиз, о Аллагьгъа тийишли кюйде. Тасбигьлер этип битген заманда эки ракаат намаз къылыгъыз деп айта. Ким шулай эки ракаат намаз да къылса, сюннет намазны, шо намазы битген заманда шо адамны гюнагьларындан чайыладыр. Яш анадан тувгъан заманда нечик гюнагьсыз боламса, шолай гюнагьсыз болуп чайыладыр деп айта. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик асгьабалагъа айтгъан: ألا أدلكم على ما يمحو الله تعالى به الخطايا وترفع به الدرجات؟ Мен сизин уьйретмейимми алай затгъа, Аллагьу Таала сиз шо затны этген заманда сизден гюнагьларыгъызны сибирип тайдырагъан кюйде ва сизин даражаларыгъызны оьр этеген кюйде деп айтды. О заман асгьабалар: قالوا بلى يا رسول الله, уьйрет, гьей Аллагьны элчиси, деп айтды дей. قال: إسباغ الوضوء في السبرات. Сиз намаз жувунмакълыгъыгъызны камил этигиз, еткерли этип жувунугъуз сувукъ заманда деп айта. Адамлар сувукъ заманда бирер керен жувунуп, камил этмей, ай, борчдан къутулуп къала чы да. О саялгъа шу сувукъ заманларда намаз жувунсагъыз, еткерли этсегиз, ва сизге гелген къыйынлыкълагъа сабурлукъ этсегиз, ва абатларыгъызны межитлеге багъып, абатларыгъыз кёп алсагъыз, бир намаз битген заманда бириси намазгъа къаравулласагъыз, шулай этмакъ булан, فذلك الرباط, шулай этмакъ булан къазават агьлюлени савабы боладыр. Ай, къазаватда адамланы ерин сакъласын деп айтып салагъан адамлар бола, рибат деп айта шолагъа. Шо къазават агьлюлени савап боладыр деп айта. Шудур къазаватдыр деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар: «توضأ من كل حدث ولم يكن». Ким намаз жувунса деп айта, гьар намазы бузулгъан заманда намазын жувуп янгыртса, янгыдан жувунса, ва зина ишде, зина да юрютмесе, башгъа адамны малын чыгъарып алып, зулму этип, малын алмаса, Аллагьу Таала шо адамгъа оьзю гьисап этмеген ерде, оьзю ойлашмайгъан ерде рызкъы берер, рызкъысын эркин этер деп айта. وروى أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, дагъы да Абу Гьурайратдан табалакъ хабарланып геле. أنه قال: «من بات طاهرا في الشعراء طاهرا بات ومعه ملك». Ким гече юхлайгъан заман, юхлама ятагъан заманда намаз жувунгъан гьалда, таза опуракълар да гийип ятса, шо адамны янында малайик болар деп айта, таза опуракълар булан. Шо адам гече къачан уянса, шо малайик дуа этедир Аллагьу Тааладан: «اللهم اغفر لعبدك فلان فإنه بات طاهرا». Гьей Аллагьым, гьей Есим Аллагь, шу паланча адамны гюнагьларындан геч, шу гече намаз жувунуп ятгъан эди деп айтып дуа этедир деп айта. وعن عمران بن أبان قال: رأيت عثمان بن عفان رضي الله توضأ. Мен Усман асгьабаны намаз жувуна туруп гёрдюм деп айта бир гюн. Сувну тёге эди деп айта къолларына. Къолларына тёгюп, уьч керен жувду деп айта. Кислерин жувуп, уьчер керен жувду дей. ثم تمضمض واستنشق ثلاثا. Сонг къолуна сув да алып, бурнуна, авзуна чайды деп айта уьчер керен. ثم غسل وجهه ثلاثا. Сонг уьч керен бетин жувду деп айта. ثم غسل يديه اليمنى إلى المرفقين ثلاثا. Сонг онг къолун жувду дей уьч керен. Сонг сол къолун жувду деп айта уьч керен. Ва башына масгьу этди деп айта. Сонг башына масгьу этип битген сонг уьч керен аякъларына жувду деп айта. Шуланы жувуп битген заманда айтма да айтды деп айта. قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрдюм, шу мен намаз жувунгъан кюйде жувуна туруп деп айта. Сонг айтма да айтды деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: ким шу мен намаз жувунгъан кюйде намазда жувунса, намаз жувунуп битген заманда эки ракаат сюннет намаз да къылса, шу намаз къылагъан заманда дюнья ишлер булан машгъул болмай, оьзюню нафсы шу намазын камил этсе, толу кюйде намазын къылса, غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Шу адамны гюнагьларындан гечер, шу этген гюнагьлары бары да гюнагьларындан гечер, ва этежеклерин де гечер деп айта. روي ثوبان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: استقيموا ولن تحصوه، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا المؤمنين. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: сиз тюз токътагъыз ислам динде, яхшы амаллар этмакъда сиз къуршап болмажакъсыз деп айта Аллагьу Таала береген савапланы, яхшылыкъланы санавун. Сиз билме де билигиз деп айта, лап да яхшы амаллар ол намазлардыр. Ва намаз жувунмакъны сакълап болмайдыр, ва намазгъа даимчилик этип болмайдыр таза бусурман адамлар деп айта. Ай, намазы жувунгъан заман, намазы бузулгъан заманда къайтарып намазын жувунуп, шону сакълап болмайдыр таза бусурманлар тюгюл эсе деп айта. فينبغي للمؤمن أن يكون النهار كله على الوضوء وينام بالليل على الوضوء. Тийишли болар деп айта бусурман адамгъа сав гюнюн, сав гюндюзню намаз жувунгъан гьалда, намазы бузулгъанда къайтарып намазын янгырта туруп гюнюн оьтгермеге. Ва гече болгъан заманда да намаз жувунуп ятмагъа деп айта. فإنه إذا فعل ذلك يحبه الله ويحبه الحفظة ويكون في أمان الله عز وجل. Ким шулай этип юрютсе, гюндюзлери намаз жувунуп, намазы бузулгъанда намазын янгырта туруп, намазын сав гюнюн юрютсе, гече болгъан заманда да намаз жувунуп ятса, Аллагьу Таала шу адамны сюеген болар. Ва шону инбашындагъы малайиклер де сюер деп айта. Ва Аллагьу Тааланы аминлигинде, парахатлыгъында болар деп айта. Сакълавунда болар дей. بلغني أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وجه رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مصر لكسوة الكعبة. Умар асгьабаны заманында Умар асгьаба асгьабаланы бирисин йиберди деп айта, Египетге багъып, шу Каъба уьйню уьстюне бир къумач алмагъа. Бу йиберген адам, элчиси Умар асгьабаны, Шамны, Сирияны ерине барып етишген заманда, шу Сирияда бир кешиш бар эди деп айтып, шо кешишни илмусу бар, шону гьакъындан билмеге деп айтып, шо кешишни уьюне багъып бара. Уьюне багъып баргъан заманда эшигин къагъа, эшиги бегилип табула. Хыйлы заман къагъып, токътап тура, ачгъанча, бир гесек заман гетген заманда ачып, бу адамны гийдире. Бу Умар асгьабаны элчиси, йиберген адамы, бу кешишге айта, бу илмусуну гьакъындан да сорап, муну илмусун да билип, англап, бугъар айта: «Я, шунча заман токътадым, эшигин ачмай турдунг», — деп айта. «Муну себеби не затдыр, неге ачмай эдинг?» — деп айта. Бу кешиш айта: «Мен сени йыракъдан гёрген заманда бир солтанны келпетинде гёрдюм, бир солтангъа ошай туруп гёрдюм», — деп айта. «Шу солтан бизге зарал этип къоярмы экен деп айтып, эшикни бегитдим», — деп айта. Мен Аллагьу Таалада, Муса пайхаммардан табалакъ эшит, Муса пайхаммаргъа Аллагьу Таала айтгъандыр: «Гьей Муса, сен эгер солтандан къоркъсанг, намаз жувун», — деп айтып, «ва агьлюнге де намаз жувундур», — деп айтып эшитгенмен. «Шолай этсенг, Аллагьу Тааланы аминлигинде ва сен къоркъгъан затдан аминлик, парахатлыкъ болар деп айтып эшитгенмен. Шо зат саялгъа эшикни бегитип, мен де намаз жувунуп, ва мени агьлюм, шу абзардагъылар да намаз жувунгъанча токътадым», — деп айта. «Сенден де амин болдукъ», — деп айта шо заман шу намаз жувунмакълыгъындан. Ай, гёресиз, къардашлар, пайхаммарлар да бары да намазлар жувунгъандыр. Бизин пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан, Адам пайхаммардан бизин пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ерли. Намаз жувунмакъ булан Аллагьны аминлигинде, сакълавунда боладыр деп айта. Дагъы да тийишли боладыр намаз жувунагъан адамгъа уллуламакъ булан ва билмеге тарыкъдыр деп айта, шу намаз жувунагъан адам Аллагь булан зияратгъа барагъанны, Аллагьны гёрмеге барагъан йимик ойлашма тарыкъ деп айта. وينبغي أن يتوب من جميع ذنوبه. Дагъы да тийишли боладыр намаз жувунагъан адамгъа гюнагьларындан тавба этмеге. Неге тюгюл Аллагьу Таала шу жувунмакълыкъны себеп этгендир гюнагьларын чаймакъгъа. Ва намаз жувунагъан заманда Аллагьны аты булан башласын деп айта. Авзунда, бурнунда чайгъан заманда шо сувлар гетмек булан, гъыйбат сёйлемекден, гюнагь, ялгъан айтмакъдан, шолардан чаядыр деп айта, авзун чайгъан заманда. Бетин жувгъан заманда, гьарамгъа къарагъан заманда, гьарамгъа къарагъан гюнагьдан чайыладыр деп айта. Шо кюйде бары да санлары этген гюнагьлардан чайыладыр намаз жувунгъан заманда. فإذا فرغ من وضوئه يدعو الله تعالى ويسبحه. Намаз жувунуп битген заманда Аллагьгъа макътав этсин, тасбигьлер этсин деп айта. Гьадисге гёре, إن العبد المؤمن إذا فرغ من وضوئه ثم قال. Биригиз, бир бусурман къул намаз жувунуп битген заманда, парахат болгъан заманда айтсын деп айта: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك», — деп айтып. Ким шулай айтса, шо намаз жувунмакълыгъына печать салынадыр деп айта. Шо печатьны да салып, шо намаз жувунмакълыгъын аршгъа иледир. Тангала къыямат гюн болгъан заманда шо намаз жувунгъан адамгъа алып гелип бередир деп айта. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا فرغ أحدكم من الوضوء فقال: أشهد أن لا إله إلا الله. Сизин биригиз намаз жувунуп битген заманда айтсын деп айта: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله», — деп айтып ким айтса, шо адамгъа сегиз де женнетни къапусу ачылар деп айта. Къайсындан сюйсе гирер дей. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, бирдагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси: «خمس من جاء بهن يوم القيامة مع الإيمان دخل الجنة». Ким шу беш де затны юрютсе ва къыямат гюн иман булан оьлсе, къыямат гюн иман булан гелсе деп айта, шо адам женнетге гирер деп айта. «من حافظ على الصلوات الخمس في مواقيتهن ووضوئهن وركوعهن وسجودهن». Ким беш де намазын къылса, намазыны еткериклетип жувунса, ва рукуларына, суждаларына еткериклетип, къаргъа чокъуйгъан йимик чокъуп-чокъуп турмай, арив еткериклетип, тынчайып этсе деп айта. Ким малын закатын да чыгъарса, оьзю сюе туруп деп айта. Ай, гиши айтып яда гючден айтып чыгъармайгъан, оьзю сююп чыгъарса деп айта закатын малына. Малыны закатын да чыгъарса. Шолай этип болмас деп айта таза бусурман адам. Ва дагъы да ораза да тутса Рамазан айда. Ва Аллагьу Тааланы уьюне гьажгъа да барса, оьзюню гючю де чата туруп, о ёлда ачыкъ болуп, ва аманатын да кютсе деп айта. Шулай этсе, женнетге гирер деп айта. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لبلال عند صلاة الفجر. Абу Гьурайратдан таба ла хабарланып геле, бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эртенги намазгъа гелген заманда Билал асгьабагъа айтды деп айта: «Гьей, Билал асгьаба, сен кёп амал этеген амалынг, этген амалынг къайсыдыр ислам динде?» — деп айтып сорады деп айта. О заман Билал асгьаба айтгъан: «Я, башгъа мени кёп этеген затым да ёкъ. Амма гьар гезик намазым бузулгъан заманда намазымны янгыртаман», — деп айта. «Гьар намазымны янгыртгъан заманда да эки ракаат сюннет намаз да къыламан», — деп айтды. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сени гетген гече шу аякъларынгны тавушунгну эшитдим, — деп айта, — женнетде. Шу себеп саялы», — дей. توضأ صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир гезик намаз жувунду деп айта, مرة مرة, бирер керен, санларын бирер керен этип жувунду деп айта. هذا وضوء لا يقبل الله الصلاة إلا بها. Ва асгьабалагъа айтды деп айта: «Шудур намаз жувунагъан кюй. Шу намаз жувунмай туруп этген намазны Аллагьу Таала къабул этмейдир», — деп айтды. ثم توضأ مرتين مرتين. Сонг бирдагъы гезик жувунду деп айта, экишер этип, санларын экишер керен жувду деп айта. فقال, дагъы да айтма да айтды дей: من توضأ مرتين مرتين آتاه الله أجره مرتين. Ким экишер керен этип жувунса, Аллагьу Таала шо намаз жувунгъан заманда болагъан савабны эки керен артыкъ этип берер деп айтды. وتوضأ ثلاثا ثلاثا وقال: هذا وضوئي. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьчюнчю гезик уьчер керен санларын, гьар санын уьчер керен жувду деп айта. Ва айтма да айтды деп айтды: «Шудур мени намаз жувунагъан кююм. ووضوء الأنبياء, ва пайхаммарланы жувунагъан кюю», — деп айта. Менден алда гетген пайхаммарланы жувунагъан кюю. Ва Ибрагьим пайхаммар, Аллагьу Тааланы досуну, Ибрагьим пайхаммарны да жувунагъан кюйдюр деп айта. وقال عليه الصلاة والسلام: من توضأ فأحسن الوضوء ثم رفع طرفه إلى السماء. Ким намаз жувунмакълыгъын еткерли этсе, ай, уьчер керен де жувунуп, авзун да, бурнун да чайып, сивак да тартып, ай, еткерли этип жувунса, жувунуп битген заманда гёзлерин де кёкге багъып гётерип, шу дуаны охуса деп айта: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله деп айтып, Аллагьу Таала шу адамны сегиз де женнетни къапусун ачадыр, къайсындан сюйсе гиредир деп айта. Дагъы да Абу Гьурайратдан таба ла хабарланып гелген, бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны эшитдим деп айта, айта туруп: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. Тангала къыямат гюн болгъан заманда мени умметимдегилер къашгъалы атлар нечик билине буса, шо намаз жувунмакъны асарындан шолай билинежек деп айта, шоланы асарындан табалакъ чакъырылажакъ, шолай чакъырылажакъ мени умметимдеги адамлар. Сизин эгер гючюгюз чата буса, шу борч ерден артыкъ этип жувунмагъа, артыкъ этип жувунугъуз деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. اتفق العلماء على أنه يندب تجديد الوضوء لكل صلاة لحديث. Алимлер токъташдырадыр, намазын янгыртмагъа сюннетдир гьар намазгъа. Гьадисге гёре. Анасдан таба ла хабарланып гелген: كان النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, يتوضأ عند كل صلاة. Гьар намазгъа намазын янгырта эди деп айта. قيل له: فأنتم كيف تصنعون؟ О заман Анас разияллагьу ангьу сорагъан: «Сиз нечик этесиз дагъы?» — деп айта. «Биз болдукъ, — деп айта, — намаз жувунуп, бир намаз жувунуп, бир нече намазлар этедик, намазыбыз бузулмагъан кюйде. Ай, намазны сакълап туруп, бир нече намаз этейик», — деп айта. Гьар намазгъа сюннетдир янгыртмагъа. Янгыртмакъ деген маъна намазы бар кюйде янгыртагъан кюй бола. Намазы бузулгъан заманда намазын, намаз жувунасан. Амма намазынг бар, бузулмагъан кюйде къайтарып уьстюне жувунмакъ, шодур сюннет. وعن ابن عمران أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: ким намаз жувунса, намаз жувунмакълыгъыны уьстюне бирдагъы янгыдан янгыртса, шогъар 10 яхшылыкъ болар деп айта. Бирдагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. وعن أبي هريرة, Абу Гьурайратдан таба хабарланып гелген, رضي الله تعالى عنه, أن النبي صلى الله عليه وسلم айтгъан: قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم عند كل صلاة بوضوء. Мени умметиме къыйын бола деп айтып къоркъмагъан эдим буса, мени умметиме буюрар эдим деп айта. Гьар намаз этеген заманда намазын янгыдан жувунмакъ булан. Гьар намаз жувунагъан заманда да сивак булан буюрар эдим деп айта. Бизин умметибизге къыйын болар деп айтып, шуну борч этмеген, къардашлар. Сюннетдир, къатты сюннатланы бирисидир. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Намаз жувунмакъларыбызны еткерикли этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сюннетин къатты тутагъанлардан этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намазы.